Kisa kaham kai naising naigadi o kanya ketal bai jamai ketalni juri no kajangmani tino tongthogi mwsukjak jamai ketal kintu sabo saiman kajangmani horono suhak ni dino no o kanya ketal bai jamai ketalni mangkthi khe mangkha bongni thumani rumo hingka kai o patimung boroni tai bahai khe kajangmani horono suhagrani dino no borokni mangkthi mankha hadi khe salai moniti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa o patimung patika ayuda o saimangkha kajangma jamai ketalni mung Pradip tai kanya ketalni mung Shibani hinui chwng koktwmani bisingtwi saimangkha kajangmani borok 7 March ni sal o borok kaijago hinui tai 8 March ni dino borokni o bidai rwui chwlani nogo tubuo hinui tai saimangkha 9 tarik o bongni reception tongmani kintu 8 tarik o jephru kanyani nokni borok no bidai khaiui bongni nogo tubugui tongthok jathok khaiui jashon khaiui mwsalaiui horni sara 12 ta hai jora o kanyani room o thangui jamai jephru suhakrat khainani ba suhakratni dino bongni room o thango kintu 9 tarik ni phungo aikhe no mankha bongni room o khoroknwi no mangkwthwi jephru social media o news kasaui phaio je kanya ketal bai jamai ketal suhakratni dino bongni mangkwthwi mankha hinui pura pradesh no o video ba o news viral wngwi thangkha hingka kai borokni nukhungni hote saui khwnai rwkha je tamo gothana wngkha adi no jamai Pradip ni bwta saui khwnai rwkha 9 tarik o bongni reception tongmani tai 9 tarik ni phungni 7 ta ni jora o bwta jamai ketal dati sichaya wngwi tongma khai bwta borokni doga togwi bazar o thangnani hinui dadi bwchadi hinui sai kalangmani kintu bwta bazar o thangwi bani pore phano o jamai ketal bai kanya ketal borokni room ni doga khulukjakya amo bai jamai ketalni buma jamani room o thangwi taisa sochana thangkha kintu doga khulukya ulo tamo wngkha hinui borok wanalaiui doga swbainani nangkha doga swbaiui hama logi logi no nukha borok khoroknwini jamai ketal bai kanya ketalni mangkwthwi no bongni room o klaijak kanyani mangkwthwi hingkhai thumani chuki o klaijak tai jamani mang hingkhai fan bai totra o kotok sojakkhai borok mangkha hinui news koktwma o sai khwnai rwkha tai borok logi logi no borok khoroknwi no hospital o twlang thangkha hospital o twlangwi doctor rok saka borokni khoroknwi no langma chokha hinui हम लोग सुबह जगाकर पल्ला खटखटा कर चले गए थे मंडी मंडी में पता चला है मंडी में पता चला कि भैया घर जल्दी आओ ये खुलकर घर वाले नहीं बताए कि वो हो गया है तो हम लोग मंडी से आधी सब्जी ले चुके थे आधी बहाकर वैसे ही चले आए यहाँ आए तो देखा का था टाइम ज़्यादा हो गया था ये सोकर उठने में ulo borok khoroknwni kwnini postmortem report kasaui phaikya kanya Shibani no hingkhai totra sebui bwtharu hinui tai jamai Pradip hingkhai kotok sorjakhai thwiu hinui bongni report o kasai phaikya tai nukhungni borok rok sai khwnai rwkha kanya ketal bai jamai ketal o kalni barani bagwi belai no tongthokjak borok moni sai swkango phone nogo kok salaio hinui hingkhai bahai kajangmani 24 ghonta ni bisingo no borok mutai hai yapiri sai mankha tai police rok kanya ketal bai jamai ketalni phone detail record rok bo check khlai tongo haipano police rok ni yago o case thangmani pore police rok just khai tongo je kanya ketal bai jamai ketal no
kebo da bongni room o thangui bwtharui hinui keba khai borokni room bisukti khai sojok swimmano swbai se bongni room o ma habu hingkai borok je sachung no bwtharmani tamoni tui bwtharka amoni tui bo police rok jas patal khai tongo yang thune knyani buma shibani ni buma hingkai wansugui maliya bongni bwsajak salsa se kaijakmani bidai wngsi phaiko a phungo no se bwsajakni mangkwthwi mano hinui khnamani pore belai non bokhorok sakani nokha baima hai wana chinta kwlailai thanglaka hingkakai o video norok tabuk news channel logo nuda nukha tai nugya hingkai norok ani o video ni bisingtwi nugui mankhana hingkakai paithago amchukok sauna ang ani video no mapari sinai norok ani channel o jajak khaiba like subscribe share khaidi mudi haitebo katal video rok manani bagui।